Oblubieńczy plan Boga. Psalm 45. Z mego serca wytryskuje piękne, mądre słowo. Chcę wygłosić me słowa na cześć króla. Już mój język staje się jakby piórem biegłego w pisaniu mistrza. Uroda Twa pełna wiosny, większa niż innych ludzi. Wdzięk rozkwita na wargach Twoich, dlatego Bóg daje Ci błogosławieństwo na wieki. Przypasz o najdzielniejszy miecz do swego biodra, ku sławie Twej kwitnącej urody, ku sławie Twej krasy. Weź łuk napięty i ruszaj drogą pomyślności. Bądź królem, dbałym o prawdę, łaskawość i sprawiedliwość. Niech Cię chwalebnie prowadzi Twoja prawica. Twoje, o najdzielniejsze strzały ostro zakończone, szeregi wojowników będą padać pokotem przed Tobą. Utkwią one w sercach nieprzyjaciół króla. Tron Twój, Boże, utwierdzony na wieki wieków, berło Twego królestwa, berłem prawości. Miłujesz sprawiedliwość, a brzydzisz się niegodziwością, dlatego Bóg Twój, Bóg namaścił Ciebie olejem wesela, bardziej niż Twoich towarzyszy. Zapach mirry, balsamowego olejku i kasji niesie się z szat Twoich, a także po pałacu wyłożonym kością słoniową, który tak Ciebie cieszy.